ană tring, plei pla anih ta jĕ, kiăng pơdah ruă ruê kơ tlei phing brâo, rĭm čô ayŏng adei plei pla tŭ tŭ čang hmăng hăng tlei tŭ tơgŭn, kơ bĭt păng kơ bruă ană tơpul ta mâo ră anei tŭ mâo tŭ tlei tnap tap. Leh dơ̆ng ayŏng adei ta tŭ anih ƀuôn lan anih ta jĕ. Ră anei lu tlei čang hmăng tlei hdĭp ayŏng adei ta. Anăn tlei čang hmăng anei hiưm pă lĕ, đa ayŏng adei đuĕ pơ dih, đuĕ pơ anei, đa lui sang anôk, đa lui plei pla yua hgĕt. Yua anăn mĭt wa ah, kơ bĭt păng kơ tlei mơi ruê anei lĕ. Ƀu mâo pơdih hrơi ôh, kiăng ană tring, ană kwar, plei pla, ƀuôn lan, anih ta jĕ, kiăng ta ƀuh klă, thâo pơhiêng, kơ bĭt păng. Anăn đa đa lu ƀing knŭk kna kđang cộng sản ñu lĕ, kơ kâo tui tơpul kơ mơi mâo pơdah ñu ruă ruê leh hiưm ñu lĕ, ñu lĕ ƀu ƀiă ruê kñăm, knŏng jŭk tlưh kơ lăn čar Việt Nam yơh. Hiưm ñu lĕ, ƀing ih mâo tlei soh hă, ih mă tlei soh arăng, ih ƀuh, tui hăng ñu lĕ. Anăn kâo pơmĭn lăng, yua ta soh yơh, arăng mâo lĕ, ană plei pla mâo ƀuah kơ ta. Tơdah ta ôh mâo soh, mâo kơ ană tring, ană kwar, ƀu mâo ƀuah kơ ta ôh mĭt wa. Yua anăn tlei anei kơ mơi kiăng ruă ruê anei lĕ, brei tơ ih thâo, ƀuh klă. Ră anei lĕ tui kơ sa pơtô, ti huyện Ia Pa, tỉnh Gia Lai. Arăng mâo ngă sat kơ ană Jrai bê, yua hơta kơ anăn jah ma pơ čư̆ dih. Leh phung hđeh nao pĕ mnơ̆ng mnuă kơ ñu ƀai dliê. Leh dơ̆ng mơ̆ng anăn tơpul Yuăn hma kơ ñu lĕ nao mă phung hđeh čăm biêng gơ̆, leh ngă sat gơ̆. Yua anăn anei truh hiưm pă ră anei, ră anei lĕ nao pơ să, amĭ ama kơ nao pơ să nao pơ huyện ƀu dưi ôh. Yua dah pơ să huyện pih păng kơ ñu sosel ană tring ah. Yua anăn tlei anei kơ mơi kiăng ruă ruê ta ƀuh lu mta hăng tlei kơ ñu ngă kiăng ngă sat ƀai ană Jrai bê yua hĕt kơ ta ră anei. Anăn tlei pôl kơ mơi ruă ruê anăn ruă kơ păn sua mă mơi ƀuh kơ tlei hdĭp knŭk kna Yuăn ñu ngă sat ană Jrai bê yua hĕt ta. Tơpul kơ mơi kiăng mă ruă ruê anăn lĕ, ƀing gơ̆ mơi brei, ti gơ̆ kiăng nao pơ să. Ƀiădah ih brei rup ti ñu, mơi lĕ. Ƀiădah ih brei rup hđeh anăn. Brei mơi brei pơ anih knưl pô phat kđi, arăng mă bruă. Săm kơ lĕ ƀu khĭn ôh, ayŏng adei ah, anăn mơi thâo mơh, tơ ih rơkâo pap ñe. Ƀing ih dôk ƀai, tơ lĕ, tơkai tơngan, ƀing roh, ƀing ƀai ngă sat, tơ ih. Anăn mơi dôk pơ anei lĕ jing arăng brei mơi mă bruă anăn lĕ kiăng arăng trŭn nao bưp tơ ih. Leh dơ̆ng nao bưp sang anôk ih, săm pih păng bruă. Ƀing arăng. Mông mơi bưp, mông tơpul mơi bưp tơ ih anăn ñu mông ngă sat tơ ih ôh. Mơi thâo kơ tlei anei. Săm tơdah ih nao mơ̆ng đŭt, ih mâo huĭ ôh kơ tlei anăn ih pơdah kơ pih păng brei rup. Arăng ngă sat pô hđeh anăn čăm biêng, arăng čăm biêng gơ̆. Pô hma anăn, pô hma anăn. Yuăn, pô sơkai anăn lĕ, pô ñu ngă bộ đội hlâo dih. Ră anei ñu klĕ ñu dôk mơ̆ng să. Huyện Ia Pa ñu dôk. Ñu taih čăm biêng kơ ană Jrai bê yua hĕt ta. Yuăn ñu anăn lĕ jing Yuăn. Yuăn anăn. Anăn mơi lĕ ih lĕ khai bĕ anăn tơ ñu, săm ñu ƀing ñu ƀu khĭn khai anăn, ñu lĕ tơdah mơi khai anăn pơ ih, ñu thâo anăn mơi mơi ngă kơ ñu. Yua anăn ñu ƀu lui ôh kơ mơi, lu ƀiă anăn ñu mă krư̆ mơi. Yua anăn ñu lĕ. Anăn ră anei mơi kiăng ih brei tơ mơi, tơ mơi, ri ƀuôn lan plak, knŏng mơi mă hơnei lŏ mơi mă, mơi định vị mơ̆ng ta đuč. Anih anăn, leh tlei ñu ngă čăm biêng gơ̆, hrơi gơ̆ mơi thâo mơi čih leh anăn. Brei kơ ană tring plei pla ta răng mơni pnăp brei ană biă ta hiu, anih ta jĕ. Tui arăng lĕ ñu lĕ pô anei lĕ ñu mă gŏ phung hđeh, lu wăt leh pô anei. Yua anăn tlei anei lĕ arăng ka ƀu thâo brei, kčăk, lă pơñen ôh. Yua anăn ană tring plei pla, ta ƀuh kơ tlei ñu, knŭk kna Yuăn anei, kơ ñu ngă plư kơ ană Jrai bê yua hĕt ta. Hơnei ih thâo ñu plư phung hđeh anei, ñu plư phung hđeh anei, ñu ƀing anei srai sră. Ñu plư hŏng ƀañ đa. Ƀrư̆ hrơi truh krah lian ñu yâo mă brei ƀañ, ƀrư̆ ƀrư̆ ñu juăt ñu pă ñu mă. Yua anăn ană Jrai tơdah ta ƀu thâo răng ôh, ta ƀu thâo hrăm ôh kơ ană biă ană čô ta. Mơ̆ng anei pnăp mông anăn ñu mă. Ñu mă ñu mñă rông, mâo ñu mă anăn ñu pia msĭ Trung Quốc tih ayŏng adei ah. Anăn ta răng ră anei. Pih kwar, ană kwar, ană plei pla. Ta ră anei lĕ, ta ƀuh. Tui kơ Hà Nội dih lu, hơnei lĕ tui, truh kơ huyện Kông Chro. Hơnei mâo tlĕ mnuih. Ră anei, phung hđeh. Đưm đă ră hlâo ơi yă mĭt wa khŏm tuôn ta đưm dih hiưm pă, rnuk ta đưm dih. Ta huĭ ră tlĕ pui. Tlĕ rmô, mnŭ yơh ta huĭ. Săm truh rnuk 2021 hiưm pă lĕ. Ñu thâo tlĕ mnuih dơ̆ng, anăn ta lĕ mĭt wa. Anăn tlĕ mnuih arăng mĭn lĕ kơt ñu ngă tlĕ mnuih. Tlĕ mnuih lĕ jing phung hđeh ñu mă nội tạng gơ̆. Yua anăn. Leh dơ̆ng ƀing tha drei leh, ƀing truh dăm truh dria leh, ñu plư gơ̆, ñu sĭ pơ ƀleh gơ̆. Yuăn pia thận. Lăm thận lăm sa sar leh ñu sĭ anăn. Tơlơi 40 triệu ñu sĭ. Lăm ha čô mnuih ñu mă dua sar kơ mâo leh. 80 triệu leh, ƀiă truh 1 triệu, 100 triệu. Tui hluê hŏng mnuih, mnuih tha, hŏng mnuih tơ drah, mnuih dăm, dra, nua ñu pơmă mơh. Pơ mnuih tha, nua ñu trŭn ƀiă. Yuăn tơlơi hdră kơ Trung Quốc, sôsel trŭn Trung Quốc. Hơnei ƀu djŏ Trung Quốc kơ ƀiă ră anei ƀiă ană tring plei pla. Ƀu djŏ ñu dôk pơ čar ñu ti. Trung Quốc hơnei dôk lan tràn mă anih lăn čar Tây Nguyên. Hơnei wăt pă anih Hà Nội, wăt pă Sài Gòn, wăt pă lăn čar djăp plei djăp anih ñu kuar ayŏng adei ta ƀuh. Anăn tơlơi anei mơi kiăng pơtă kơ mĭt wa ayŏng adei plei pla ta khŏm kiă ti ih, khŏm kiă kriê ană čô ti ih. Anăm brei dôk sang čô jăn păn ôh. Leh anăn pă ih nao pă ih dôk, ih khŏm mâo klei pơgang tơ jăn kơ ih pô. Leh pă hiu anih ta jĕ mă bruă khŏm mâo mnuih tơpul, anăm hiu sa čô ôh. Yua ră anei lĕ ƀing knŭk kna Yuăn, ƀing tơpul Yuăn hơnei lĕ. Tơdah ih ñu lĕ mnuih, ñu mă mnuih bắt cóc, ăn cóc tơ ñu yơh. Hơnei ană Yuăn ñu mâo mă hơnei, ih thâo ñu mă hơnei. Tui mnuih dân tộc thiểu số ñu mă. Tui kah Tây Bắc tui lĕ ñu mă. Mnuih Hmông. Leh tơ mnuih dân tộc Tây anăn ñu mă. Mnuih Thái ñu mă. Chính mnuih gốc Yuăn, Yuăn anăn người Kinh anăn. Ƀu mâo ñu mâo tlĕ. Knŏng ñu tlĕ ñu, dah ñu tlĕ ñu lĕ. Ñu yua ñu kiăng brei prăk đuč, ană tring ah. Yua anăn. Anăn tơlơi anei ta ƀuh lu mta hơnei ñu ngă ană Jrai pê anei, hơnei kâo ƀuh ñu trŭn truh pơ Tây Nguyên ta hơnei. Tây Nguyên ta hơnei lu yơh, ƀing čơđai hơnei hưp ham tui hŏng klei prăk. Hưp ham hŏng klei deh đĭ, hưp ham hŏng klei ƀing ngui ngor. Ƀing knŭk knŭng. Ƀing tơlơi ngă dăm ngă dra anei dih, tluh ti kơ anăn yơh. Anăn ană Jrai ta hơnei lu lu mnuih ta kâo ƀuh ƀing tơdăm, ƀing đah bnei brâo truh dra, tơdăm brâo truh mnuih, čơđeh brâo truh dăm. Đa dôk kơ Yuăn, đa dôk kơ Jrai, đa dôk kơ lu yơh, dôk mtŭk mtŭl, kiăng dôk Yuăn yơh đa, ƀuh yơh. Anăn Yuăn anăn ta ƀuh mĭt wa ayŏng adei ah. Klei bhiăn Yuăn hŏng ană Jrai pê ta lĕ ñu phara. Anăn lĕ ană kwar, ană tring plei pla ta, ta lĕ dôk dăng dăng đê ta năm ba, ta lĕ mâo pnŭ ôh, ta dôk Yuăn kăm ah. Săm ih thâo klei bhiăn Yuăn hŏng Jrai ta lĕ pha. Yua kơ pha lĕ. Yuăn lĕ mtô ñu ih dôk Yuăn. Ih mâo pô pnŭ săm ih kiă tơ kơ ñu. Pơ dôk Jrai ta ta pơ pnŭ ta dôk anăn. Ƀuh mâo pha lĕ ah teh ƀai ih blei mô tô kah tơl lan lĕ. Dăm knăm ih blei teh lĕ. Ih kăm đĭ teh. Ih knăm dôk ih. Yua anăn ană Jrai ta hơnei lu mnuih rin ƀuôn hơnei amĭ ama ñu hiăp pơgang kơ ñu mĭn ană kơ dôk Yuăn yơh dôk Jrai mơ̆n. Lĕ pnŭ pô ôh. Djăp kwar djăp anih hơnei. Ƀing ta hơnei. Tăp năng Yuăn ta dôk mă đa hăm thŭn. Đa dua blan, đa pă blan Yuăn knŏng plư mlăn la ta đuč. Yuăn ƀuh mâo khăp msĕ ană Jrai pê ta ayŏng adei. Klei khăp ƀuh mâo pô klei kâo khăp kâo ƀuh. Săm hiăm pă klei khăp anăn kiăng kjăp thâo wê lăng. Klei khăp anăn thâo wê lăng. Knŏng djuai thâo wê lăng kơ amĭ ama. Leh dơ̆ng thâo sang anôk plei pla kơ ñu pô. Yua ƀing Yuăn lĕ ñu hdĭp ñu lĕ ƀu djŏ ta ñik ñak kơ ñu. Klei hdĭp ñu lĕ Yuăn pia anăn ñu ta lĕ lŏng leo kơ mă. Pô pơhiăp ñu, ñu lĕ. Klei hdĭp ih thâo bi ƀơ̆ng kah. Ñu thâo dôk ih wê lăng ih. Tơdah ih ƀu thâo bi ƀơ̆ng ôh ih mâo knŏng hiam drei čan đuč, tơdah ih đah bnei, knŏng ñu dôk lĕ yŭng ih pơƀă pơ ană ih. Ha čô dua čô hrăp ñu đuĕ yơh. Yua anăn. Tăp năng ih ƀuh hơnei. Ñu yua ƀing mnuih yua thành phố thị trấn anăn. Pơplư, kết hôn giả ñu yua. Ih thâo mơ̆ ñu mời trại arăng, ñu mời khán giả ñu ngă yơh mời. Pơdôk, ñu mŭt khách sạn anei, mŭt anăn, tơlơi sang anei, mơ̆n sang anei, mơ̆n sang dih. Rŭ kơ hiăm pă. Ƀuh mâo, jing tơlơi anăn ñu brei prăk mă prăk anăn arăng nao pĭn ƀuh. Mâo pơdôk ƀuh mâo jing. Tơlơi anăn ñu lĕ yŭng dăp tơ ñu. Ƀai jai kơ ayŏng adei ană tring plei pla ta mnuih ană Jrai pê ƀiă hĕ ta lĕ ƀiă mnuih tơlơi thâo mĭn tui hŏng tơlơi Yuăn anei ñu mdĭt mda. Yua anăn. Yua anăn ană kwar, kâo pih păng kâo ƀuh ră anei tơlơi hdĭp. Anăn tơlơi mơ̆ng pô ta anei lĕ kiăng ta ih thâo ƀuh. Leh pih păng bruă ih dlăng, klei hdĭp kna Yuăn. Klei khăp, ƀuh mâo kah ôh, săm khăp hiam pă, brei ñu khăp ñu thâo lăng kơ ta tơ tha drei. Yua anăn, anăn pih păng mĭt wa. Klei tluh, tluh hiam pă, brei ñu thâo wê, ñu thâo lăng kơ amĭ ama. Ƀu djŏ tluh ñu tluh kơ ta, ñu plư kơ lăn ala ta, tăp năng ñu plư kơ rmô kbao ta đuč, klei anăn leh krŏng prai kơ ta pô đuč. Ta tĭng ah. Hơnei lu anei čri pê ta hơnei thei ƀuh hiện đại anei, hơnei leh ƀuh Yuăn yua anei. Ñu pia mơ̆ng črâo Trung Quốc sel. Yuăn yua ma túy anei, yua thuốc lắc anei, pih păng. Ñu pia anei čri ta, anei čri ta thâo ta yua. Yua hiam pă, mơ̆ng yua črâo, ya črâo thuốc lắc anei hiam pă. Pih păng bruă nao hnŭk hnŭk yơh. Lui sang anôk đa, lui amĭ ama. Đa čăm biêng đa tlĕ dŏp yơh, lŭm đa ñu anei. Ƀuh yơh. Yua anăn. Anăn tơlơi anei ană tring pih păng. Pơ ih dlăng pơyên wĕ, ƀuh klă. Pih păng bruă kơt ih ngă, bruă kơt ih nao. Khăp năng klei khăp. Tluh năng klei tluh mơh. Hur har năng klei hur har mơh. Pih păng bruă ih năm dlăng. Pih păng jao kơ tơčan ih. Mơi dôk anih anei, mơi mă klei pơhing anei, rĭm hruê mông, pơ anih lăn čar Việt Nam, wăt lăn čar Campuchia, tar ƀar lăn čar. Mơi dưi ƀuh kơ pih păng klei hdĭp knŭk kna cộng sản ñu mplư dih. Mơi thâo arăng mplư dih, săm pih păng bruă, mơi lĕ dah ih hmư̆, ñu hiam dah ƀuh hmư̆ anăn pih păng bruă, pap ñe, tơnap tap ih dah. Yua anăn, anăn mông anei kâo bơni kơ pih păng ană tring plei pla ƀuôn lan, hă, tui kâo mơ̆ ruê kơ să Ptô dih, gah huyện, xã Ê Pa. Klei ƀing knŭk kna Yuăn ngă sat anei čri pê ta čăm biêng gơ̆ tăp năng mă gŏ gơ̆ phung hđeh lu wăt. Hơnei arăng klăk ĕp nhân chứng hơnei. Ndơ arăng hŏng phŭn akha anăn mông anăn arăng mă. Pô anei lĕ ngă ñu ngă, mă bruă mơ̆ng xã ñu. Xã Ê Pa ñu dôk. Anăn tơlơi anei ƀing ayŏng adei ta ƀu brei mơ̆ng dih ƀu brei anăn ôh yua dah huĭ arăng thâo. Mơ̆ng arăng lĕ anăn ñu arăng mơi dah anăn ñu lĕ. Jing lĕ arăng nao ngă ih pô sang. Yuăn mơi dôk tŭm anăn jai. Mâo mnĭt mông mơi yua dah đĭ anăn ñu anei, rup ñu anei, brei ih ƀuh. Pô ngă sat kơ ană čri pê ta mă gŏ phung hđeh arăng mông. Yua anăn ayŏng adei. Anăn mông anei kâo bơni tar ƀar anih ta ƀar kwar, mâo mnĭt mông kâo ruê lu hloh dơ̆ng ayŏng adei ah. Yua dah pih păng bruă anei lĕ. Mông mơi pčah, pôl mơi, đĭ čŭm bruă mkăn dơ̆ng. Kâo pap ñe, kah. Ƀing ih lăk ka ƀu tŭm nôm ôh, ƀing ih prai, leh anăn kĭ dơ̆ng mâo mnĭt mông mơi čơpiêr đĭ lu hloh dơ̆ng ayŏng adei. Bơni tar ƀar anih ta ƀar kwar, mơi hŏk mơak ih krăp dlăng.